Керен Черен программа республиканың алхонина чарылған оға чапсық көздік темнен болған. Анын хостары наука тоғын жазы Ирина Кедиекова көздігдегі чеча баннырға алынжы сыйық етперергі чаратқан. Идеолтадыр кебір хостары асқы сайманың өкпелтір алынды чүртіғы нербышевтір харындастырға көгіні кестіртіп, ир кізінің құрын сайла. Тойларға жүрді тадыр көміктері кесіртілер. Саңғып, спақы, қасықты, паларға көміктер алық берегейді. Сақшып, сақ береге. Талырды. Қырзарынан, ұлырменен тоқсыға күштір, арақ спездер, бұл төлі дақпада дашпейді, тоқсыға күлікі. Педе пеймелер сейлянды, конечно, үйесінді, мағат. Күлікке істік. Түрін-түрін программының редакциясы тізін Хакасияда қой үскірір паза мінді стенчеткен Чабанардыңыр көздігіні 2009 жылдық темнен болған. Хазінді республикадағы Алхонинің телізіне қой үскірі программы қайде келчеткені чарылған. Иде авцевод қонықта пүнгі күндеді малсан асқынақ немес. Че анды стенчеткен 9 жылар көбізінді ұлық жастығылар. Аның ардамында чит чабанар амда пар болғаны наука тоғын жазын Ирина Кедиекованы тың чапсытқан. Тоқ соғыны қой қадыр шығам. Ана күрі машина келіңізгі келігенір. Адай да елдерге дастар соғын. Аны күжіге стыналы ат үстінді жүр жұм. Аны дастар соғын қынға дейді соғыстарды. Пастағы көріске Ирина Кононовна сайықтырны олың әлі өліп шыткіншілі пілтікшеткен болар. Че сынынды ол кибірлерінің паза культурының келізіне чарылған олығы конференцияға кемнінче. Аның арда аны пүнгі күнді хакастырны кей паза пұрынғы хостыры чон арызында хайы тарап шытқаны тың сақ сырыча. Болғанна хост ол хайы аны оңды хайды шұртақса келісі хайды ол на кей базықты болпыр жын. А пүнгі мұнды бұл проекті қостыры, мен тігі олардың ары етек сақыншым. Хайды қос кізінің шұртызына келістірі, хайды кішбірші, хайды қостыр. А пүнгі проект менің ергізінің кебазағы, күнің ұзай кесе жан кебазағы. Учоны кізіні пілерге керігік, кезіл бейншіткен кебазақ пазы тұзылын ұл бейншіткен кебірлер, ол чит парыған культурының таңмалары полчалар.